Pa estudionan y loke ta salud mental ta keda den desaroyo tur caminda, pasobra hopi bia ta bin cosnan nobo ta mete of ta descubri cierto areanan nobo. Dus p'esey pa nos importante cu nos ta keda update e nos trahadornan tambe. Dus ban bisa mane augustus cu ta bay bini, nos team di psicologo lo bay afo pa volg un congreso pa loke ta e parti di psicologia, unda cu juist ta bay tuma kico a desaroya, ki ta desaroyonan nobo pa e parti di psicologia y kico nan lo por aplica tambe. Loke cu nos ta hayando hopi biaha ta peticionnan pa duna charla. Tanto na scolnan nos ta hayando hopi leerkrachten cu ta pidi: "Ey, mi ta bezig ta maak mee diferente casonan, muchanan cu ta self harm of muchanan cu ta toon cierto gedrag." Dus esaki tambe ta un parti cu Stichting Hunto ta haciendo, parti di prevencion. Duna charla, presenta na diferente exponan, carouselnan. Dus no solamente e parti di tratamento, pero tambe nos ta haciendo e parti preventivo, paso e ta importante. Y hopi biaha ta bin cu peticion di topiconan specifico, unda cu e ora trahador social y un psicologo cu tin capacidad pa por duna e charla, lo haci esakinan tambe. Dus tur esakinan ta trabou cu hopi biaha no ta solamente tratamento, pero tambe tin parti preventivo cu bo tin cu traha na dje. Y esey lo pone ora cu tiki tiki mas hende lo bira consciente cu ta importante pa bo mes cuminsa cana bo caminda, bo mes cuminsa busca ayuda pa bo mes y cu ta algo cu por trata nos tur. Nos tur por cay den un periodo cu problematica di salud mental por bati na nos porta.